Þá ætla ég bara að leggja þessa hugleiðslubæn í þínar hendur, Drottinn, og ég þakka þér fyrir að það er þú sem að stýrir þessu. Ég þakka þér fyrir að það er þú sem að talar í gegnum mig og ég bara lýsi því yfir að þessi hugleiðslubæn verði nákvæmlega í samræmi við þinn vilja, Drottinn. Og ég legg hvert og eitt okkar hér í þínar hendur og ég bið þig, Jesús, að vinna þitt verk í hjart okkar, í sál okkar, í hug okkar, í líkama okkar. Og ég ætla að bjóða þér að draga djúpt inn andann og bara leyfa þér að finna slökunina koma yfir þig og afslöppunina leið og lokar augunum. Og ég tek ákvörðun frá hjartanu að sleppa tökunum og treysta Guði. Og ég ætla að fara núna með bænir og ég býð þér að endurtaka annarkvort upphátt ef þú getur eða bara í hljóði í hjartanuðinu eftir mér. Góði Guð, kæri Jesús, ég trúi því að þú sért Guð. Ég trúi því, Jesús, að þú lifir í dag. Takk fyrir að fyrirgefa syndir mínar. Ég afhendi þér fortíð mína. Takk fyrir að endurfæða anda minn núna. Takk fyrir að ég er þitt barn og ég lifi í þínu ríki, í þínu ljósi og í þínum kærleika alla eilífð. Í Jesú nafni þá opna ég hjarta mitt fyrir þér, Jesús. Og ég hleypi þér inn í hjarta mitt. Og ég hleypi þér inn í djúp hjarta míns núna, Drottinn. Og ég set þig, Jesús, efst í hjarta mitt, ofar öllu öðru. Í hjarta mínu ert þú, Drottinn. Og ég tilbið þig einan. Og þú ert minn konungur og þú ert minn læknir. Og í Jesú nafni þá tek ég við lækningunni þinni, Drottinn, núna. Og ég trúi því í hjarta mínu að þú sért búin að lækna mig. Af því að þú, Jesús, ert heilbrigði mitt. Þú, Jesús, ert heilsan mín. Og þú, Jesús, ert lífið mitt. Og ég þakka þér fyrir. Amen. Ég ætla að biðja að finna bara fyrir þessum létti sem að
kemur í hjarta þetta í sálina þína. Ég tek ákvörðun frá hjartanu að hleypa ljósinu þínu, Drottinn, inn í sálina mína, inn í hugsanirnar mínar, inn í líkamann minn, sérstaklega inn í alla þá staði í líkamanni mínum þar sem hafa verið hnútar eða bólgur eða verkir eða stífleiki. Í Jesú nafni kemur ljós Drottins þar inn og læknar og leysir. Af því að fyrir hans benjar ertu heil, ertu heill. Og ég þakka þér fyrir, Guð, að þú sendir orð þitt inn í hjarta mitt núna. Og ég ætla að biðja þig núna að ímynda þér að þú haldir á Biblíunni og þú takir Sálm 23 í heild sinni og þú setur hann inn í hjarta þitt núna. Ég fylli hjarta mitt af þessum sálmi og ég tek ákvörðun frá hjartanum að trúa þessum sálmi. Í Jesú nafni. Og nú ætla ég að lesa sálmin upp og Guð ætlar að setja hann ennþá sterkar inn í hjarta okkar. Drottinn er minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Það þýðir Drottinn sér þig. Drottinn, hann passar þig og verndar þig. Hann hjálpar þér. Hann fylgist með þér og hefur auga með þér. Og það þýðir að það er engin skortur. Að allsnægtir Guðs fylli hjarta þitt núna, að bikar þinn er barmafullur. Þegar þú hefur Guð, þá hefur allt og þú hefur hann. Á grænum grundum lætur hann mig hvílast, leiðir mig að vötnum þar sem ég má næðis njóta. Og ég ætla að biðja að leyfa þér að finna hvernig hvíld Guðs fyllir hjarta þitt og sálina þína. Hvernig hvíld Guðs fyllir líkama þinn og huga þinn. Og þessi hvíld sem er kraftur frá Guði sér til þess að þú hefur næga kraft, næga orku. Þú ert kraftmikill. Þú hefur næga orku til þess að gera allt það sem þig langar að gera, af því að þinn kraftur og þín hvíld kemur frá Guði. Og jafnvel þótt að þú sért með marga bolta á lofti, að þú sért búin að vera erfiða, vinna, þá hvílustu samt leið. Hann hressir sál mína, leiðir mig rétta vegu fyrir sakir nafnsins. Jesús er vegurinn.
Guð að setja sinn veg inn í hjarta þitt núna. Og hann leiðir þig sinn veg. Og ef við villumst að leið þá kemur hann og sækir þig. Þótt ég fari dimman dal, óttast ég ekkert illt, því þú ert hjá mér. Og ég set núna og styrki þessa trú í hjarta mínu. Guð, þú ert hjá mér. Guð, þú ert alltaf hjá mér. Og ég óttast ekki. Þú býrð mér borð frammi fyrir fjendum mínum. Þú smyrð höfuð mitt með olíu. Bikar minn barmafullur. Og ég þakka þér fyrir, Drottinn, að ég áhyggjulaus og frjáls, sama hvað gengur á. Að ekkert illt getur snert mig. Af því að þú ert hjá mér. Og ég þakka þér fyrir að yfirflæðandi allsnægtir og velmegun kemur beint frá þér til mín núna. Af því að í augum Guðs ertu svo dýrmæt, svo dýrmætur. Þú ert elskuverð, elskuverður. Og þegar Guð horfir á þig, þá sér hann alltaf fallega og alltaf góða í þér. Og þegar Guð horfir á þig, þá finnur hann fyrir kærleika og ást og hlýju og umhyggju til þín. Hann heldur utan þig. Hann umvefur þig. Og hann huggar þig. Gæfa og náð fylgja mér alla ævidaga mína og í húsi Drottins bý ég langa ævi. Og ég tek ákvörðun frá hjartanum að trúa því af öllu mínu hjarta að gæfa og náð fylgja mér. Hvert sem ég fer og hvað sem ég geri, þá upplifi ég gæfu og náð. Og hús Drottins, heimilið okkar, hvort sem við erum hér á jörðu, þá það hús Drottins sem okkar raunverulega heimili. Við erum gestir hérna á jörðinni, tímabundið.
en við erum samt í húsi Drottins. Og við búum þar, bæði á meðan við erum hér og það er okkar raunverulega heima, það er hús Drottins. Og ég bara stíg inn í þitt hús núna, Drottinn. Það sem er eilífur friður, eilíft heilbrigði, eilíf gleði, eilífur kærleikur, eilífar allsnægtir, eilíf hamingja, og frelsi. Og það er nákvæmlega þar sem að þú átt heima. Í húsi föður þíns. Og núna þegar þessi magnaða sálmur og þetta magnaða orð er að fylla hjarta þitt, og þá áttu eftir að finna fyrir þessum allsnægtum og þessari gæfu og þessari náð og þessu heilbrigði næstu daga og vikur og mánuði og ár. Stórkostlegir hlutir er að gerast í þínu lífi og blessun Guðs rignir yfir þig og þitt líf í Jesú nafni. Þú finnur að þú hefur allt sem þú þarfnast frá föður þínum á himnum. Að það er miklu meira en nóg af öllu sem þú þarft. Í Jesú nafni þá tala ég heilbrigði inn í lífið þitt. Í Jesú nafni tala ég allsnægtir inn í lífið þitt. Og í Jesú nafni tala ég frelsi og hugrekki inn í lífið þitt. Og nú ætla ég að bjóða þér að taka örfáar mínútur þar sem þú ætlar að hvíla í húsi Drottins og eiga stund með honum, eiga stund með pabba. Hvort sem það er í bæn, hlustun, hvort sem þú þarft að afhenda eitthvað til hans eða við liggur eitthvað á hjarta, eða bara hvíla í þögn í hans nærveru. Það mátti gera það núna.
Og áður en við komum hægt og rólega tilbaka þá ætlum við bara að biðja Guð að fylla hjarta okkar af sínu þakklæti. Þakklæti kraftur sem kemur frá Guði sem ofboðslega bjartur og fallegur og öflugur, og þegar að við erum í þakklætinu þá erum við með opið hjarta til að öðlast og fá, hvort sem það efnisleg gæði eða kærleikur eða lausn eða lækning eða hvað kann að vera sem við höfum beðið Guð um. Þannig að í Jesú nafni þá þakka ég fyrir Drottinn að þú fyllir hjarta okkar að þakklæti þínu. Og innan með okkur heyrum við takk Jesús, takk Jesús, takk Jesús. Og það gott að segja þetta upphátt, bara hér og þar í gegnum daginn, takk Jesús, takk Jesús. Að því hvert skipti sem við segjum þetta eða hugsum þetta, þá þetta þakklæti að myndast innan með okkur og í hjarta okkar. Takk Jesús. Guð að fara að vinna eitthvað stórkostlegt og magnað í þínu lífi. Og það fylgir því svona tilhlökkun og von og gleði. Takk Jesús. Það máttu bara draga djúpt inn andann, opna augun hægt og rólega, finna léttin í hjartanu, finna fyrir þakklæti frá Guði og velja hann. Ef þú upplifir að þú þurfir að vera áfram í hugleiðslu, þá bara gerir það allt í lagi og ekkert mál. En fyrir þá sem vilja þá má bara koma hægt og rólega tilbaka. Amen.